Nawr fi'n mynd i gyflwyno y siaradwr nesaf i chi, ond bydd dechrau'r sesiwn ychydig yn wahanol, achos byddai'n cyflwyno'r siaradwr tra bod y siaradwr yn anweledig, ac ar ôl i fi wneud y cyflwyniad, bydd y siaradwr wedyn yn ymddangos ac yn dechrau rhoi i chyflwyniad. Felly mae'n bleser gen i gyflwyno i chi heddiw Esyllt Angharad Lewis. Hi yw'r siaradwr nesaf ar gyfer y gynhadledd bore yma. Mae Esyllt yn artist ac yn parablydd o graig cefn parc. Mae ganddi radd meistr mewn darlunio o Goleg Celf Glasgow, ac mae ei gwaith celf yn chwarae gyda chyfieithu fel cyfrwng esthetaidd. Mae'n gydolygydd ar gyhoeddiadau'r stamp, cylchgrawn diddorol iawn, ac mae'n enillydd gwobr Ifor Davies yn Eisteddfod Pontypridd 2024 am ei pherfformiad Blobus a Phryderon Eraill. Felly, ewch chi dangos eich croeso mawr i Esyllt Angharad Lewis, os gwelwch yn dda. A rhaid i'r iaith ein delweddu? Beneath windy crags and forests, look you, white-fleeced farms nestle in the full curving hills. In high rainfalls, on rock, damp earth or coast, we cling to each other for hearth warmth. Davis, Pritchard, Roberts, Williams and Jones, winter lights of the valley towns, mother of pearl, marking our habitations on her dreamed terrain. For some still close to us, sleep a while in our sumptuous cemetery aisles. Soft thighs we tunnel, seeking light in the dark, quarrying vertical and horizontal, right-angled planes hard against the curvaceous forms, healing scars in the cauldron grail of rebirth. Prifysgol Bangor. Cod post 0057-2G. Lledred 53.2298 neu 53.1344 i'r gogledd. Hydred 4.1363 neu 4750 i'r gorllewin. Ti'n eistedd wrth ddesg ym Mhrifysgol Bangor yn meddwl am droedle. Ges di ddim stiwdio, dim archif, dim arweiniad cadarn, ac felly dyma ti'n ceisio creu dy droedle dy hun mewn swyddfa a'i ffenestri mawr yn edrych dros y fennau at Sir Fôn. Edrych heibio'r coleg normal mewn i'r coed. Rwy ti'n meddwl am droedle am dy fod yn ymchwilio i waith Paul Davies a Grŵp Beca, yn dilyn gradd doethur ar y pwnc. Celf genedlaetholgar, celf i'r dyn ar fenyw gyffredin, celf tu hwnt i'r oriel, ar stadau tai, ar feisydd steddfod, celf hyll a hardd, iselwael a iasol, celf sosio hunan ymwybodol, celf dros Gymru, dros weithred yn hytrach na delwedd. Rwy ti'n teimlo'n unig. Yn teimlo mai ti yw'r unig berson yn y byd, Cymru, sy'n hydio am y pethau yma, am gelf a'r Gymraeg. Rwy ti'n ceisio gwneud i bobl eraill hydio, ond mae arian yn drech, mae pŵer yn drech, mae siarad lawr yn drech. Felly ti'n chwilio eto am droedle, darn o rywbeth i afael ynddo, yng nghwmni'r artistiaid yma oedd yn ei hanterth casglebol yn yr 80au a'r 90au. Oedd yn ceisio cymuned fel wyt ti'n ei cheisio hi nawr, y Mangor. Chwilio am le ar y map, defnyddio'r map i greu lle.
obsesiwn gyda mapiau, gyda thir, gyda dal tir, gyda hawlio tir, adennill tir, meddiannu tir. Penclin, Craicefn Parc, Abertawe. Cod post SA654 Lledred 51.708663 neu 51.4231 i'r gogledd, hydred -3.91625 neu 3.5459 i'r gorllewin. Dwi'n meddwl bod fy obsesiwn gyda mapiau fel ffurf gweledol ffeithiol greadigol wedi dechrau o oedran cynnar iawn, yn tyfu lan ar aelwyd wleidyddol, yn aros lan i wylio canlyniadau etholiadau, yn aros i weld a fydde mwy neu lai o'r map o Gymru a'r gwair yn wyrdd, neu'n las, neu'n goch. Roedd coch yn ergyd, glas yn fwyell. Felly hefyd y cyfrifiad, y cyfri oedd yn golygu mwy i ni na'r rhan fwyaf o bobl efallai, oedd ddim yn hydio gymaint faint o'r ddemograffeg oedd yn siarad iaith arall, neu'n hoiw, neu'n anabal, neu'n rhan o leiafrif ethnig. Y cyfrifiad a'r cymariaethau ar hyd cenedlaethau a degawdau. Y gwyrddni'n pylu. A'r syniad sydd wedi treiddio'n ddwfn i Mae'r fy esgyrn fy ngwaethaf, fod y rhannau gwyrdd yn rhannau gwell, mwy Cymraeg, y cadarneuoedd, y llefydd da. Mae cyplysu'r Gymraeg a chelf wedi bod ar fy meddwl ers oedran ifanc, a dwi wedi ceisio cysylltu'r ddau beth ers i mi sylweddoli fod y Gymraeg yn perthyn i fyd celf, a'r byd celf yn perthyn i'r Gymraeg, os wyt ti ond yn credu a chreu hynny. Is i ati yn fy ngradd i ystyried perthnasedd cysyniad yr athronydd J.R. Jones o gyd-ymdreiddiad tir ac iaith, y tir a'r iaith yn cydblethu, yng nghyd-destun gwaith celf Mary Lloyd Jones a'r bardd Iwan Llwyd, a gofyn i ba raddau y mae dylanwad y Gymraeg ar dir Cymru yn effeithio ar y ffordd y mae pobl yn creu gwaith celf, yn enwedig fel Cymru Cymraeg. Roedd y cyfle felly i edrych yn fanylach ar waith Grŵp Beca fel gradd doethur yn gyffrous iawn i fi, a hwythau yn bleidiol dros y Gymraeg a chymdeithas, a delweddu tir Cymru mewn ffyrdd heriol. Fel y dywed Peter Lord am Paul Davies, sylfaenydd Grŵp Beca. Addasiad oedd mapiau Paul o hen ddelwedd sydd yn atseinio drwy'r traddodiad cynhenid, sef y tirwedd. Dyma pam mae ysgrifennu hanes a beirniadaeth radical Gymreig yn mynd law yn llaw a chreu delweddau. Nid oes grym mewn delwedd nad yw'n atseinion ddwfn y meddyliau'r bobl. Nid gweithgarwch preifat yw celfyddyd, ond perthynas rhwng yr artist a'r gynulleidfa. Os am weld celfyddyd radical yn ffynnu, rhaid i ni gyd ddatblygu'n feddyliol yn ein hymwybyddiaeth o'r gorffennol a gan ymarfer dychymyg ynglyn â'r dyfodol. Ni ddaw celfyddyd o'r fath mewn gwagle meddyliol cenedlaethol. Os nad ydym yn sicrhau awyrgylch creadigol drwy'n gweithgarwch ni'n hunain, ym mhob maes, collwn artistiaid ifanc megis Gruff Rhys sydd ar ddawn i greu'r delweddau y bydd ei hangen arnom mwyn mynegu ein dyheuadau cenedlaethol ar ddechrau'r ganrif nesaf. Yr hyn sy'n drawiadol wrth edrych ar nifer o weithiau Paul Davies, Peter Davies a Grŵp Beca yw ei bod yn defnyddio iaith eiriol yn ei gweithiau gweledol. Mae'r Gymraeg yn bresennol iawn yng ngweithiau mapiol y grŵp, sydd wedi codi cwestiwn ehangach yn fy meddwl i. Fel Cymru Cymraeg, beth yw dylanwad iaith ar y ffordd rydym yn creu delweddau? A yw iaith yn llunio'r llun?
Llwyddodd Paul Davies I bontio'r gagendor rhwng y Gymraeg a'r Saesneg, wrth iddo geisio cynnig ymateb I gwestiwn J.R. Jones, a raid i'r iaith ein gwahanu. Creodd waith oedd yn mynd i'r afal ar ffaith y cafodd ef ei hun ei amddifadu o addysg Gymraeg fel plentyn, a'i dad yn yr RAF a'r teulu felly'n gorfod symud o hyd. Wrth gwrs, mae mapiau yn aml iawn yn cynnwys geiriau fel cyfarwyddyd, fel dynodwyr, ac felly mae syniadaeth artistiaid fel Peter Davies ac Iwan Bala yn benthyg ei hunan yn wych at gartograffeg creadigol. Fel y dywed Paul Davies ei hun am y map fel ffurf artistig, mae pob fersiwn o'r darlun symbolaidd ac adnabyddus yma yn gosod nid yn unig sialens dechnegol, ond yn ein galluogi ni I godi nifer o gwestiynau am sefyllfa bresennol ein gwlad. Dyma'r clawr y llyfr, dwi'n meddwl, oedd Iwan yn cyfeirio ato gyda. Yn amlach na heb, gwelwn yng ngwaith mapio Grŵp Beca ei bod yn llunio mapiau ar ffurf peintiadau a darluniau, mwyn gwneud pwynt am drefedigaethedd, gwladychiaeth, coloneiddio, colonising, pa bynnag air a fynnwch I defnyddio. Ceir sawl diffiniad o drefedigaethu, ond un ohonynt yw I sefydlu rheolaeth dros rhywbeth, gwlad, tiriogaeth, cenedl, pobl, nad yw'n perthyn iddi. Ymgais Grŵp Beca yn ôl y dystiolaeth weledol felly yw taflu goleuni mewn modd gweledol eofn ar ddylanwad negyddol yr ymerodraeth Brydeinig ar Gymru dros y degawdau a'r canrifoedd. Yn llythrenol, yn creithio a difwyno ei thir. Yn wir, mae mapiau am wladychiaeth neu mapiau sy'n cyfeirio at ormes Cymru yn rhan amlwg o waith Grŵp Beca, grŵp a fyddai'n anfon gweithiau celf at ei gilydd drwy'r post i'w cwblhau, rhywbeth sy'n ymddangos yn radical heddiw ymhell cyn dyddiau'r wefyd eang a chyswllt uniongyrchol union sydd wedi chwalu cysylltiadau ystyrlon mewn rhai ffyrdd. Gweler rhai o'r lluniau sydd ar y pwynt pŵer, gan Paul Davies, Peter Davies ac Iwan Bala. Fel y diweddar Peter Davies. When Paul and I formed Beca, it was a means of making pertinent comments and work from the edge, a perspective from the dispossessed. A hithau'n ddi-Gymraeg, roedd Paul a Peter Davies wedi ei hamddifadu nid yn unig o'r Gymraeg, ond hefyd o'r syniad fod Cymreigdod yn perthyn iddyn nhw, gan deimlo i'r byw ar yr un pryd effeithiau gweithaf trefedigaethu Prydeinig ar y wlad. Yn wir, gellir dadlau mae nhw eu hunain oedd meibion y trefedigaethedd hynny. Yn hynny o beth, roedd ei gwaith yn radical am ei bod wedi ceisio pontio'r bwlch rhwng y Cymru Cymraeg a'r di-Gymraeg, heb feio'r Cymru Cymraeg am hynny, gan ymrafel ar iaith eiriol drwy ei iaith gweledol. Yn y pen draw, cyfleidiodd Paul Gymraeg a'i dysgu ac ymsefydlu ym Mangor, gan ysbrydoli cenedlaethau o artistiaid y dyfodol ar y cwrs sylfaen celf ym Mangor. Croesodd y bont a sodrodd ei hunan ar y map. Ond dwi'n credu bod defnyddio iaith eiriol yn ei waith gweledol yn hollbwysig wrth wneud hynny. Mae'r gweithiau sy'n cynnwys geiriau yn gafael cymaint yn gadarnach na'i beintadau heb eiriau yn fy marn i, ond falle bod hwnna'n dangos fy nhueddi at eiriau. Tu hwnt i'r straen gweledol amlwg sy'n perthyn i'r lliwiau a'r llunellau cras a'r geiriau sydd wedi sgriblo fel graffiti protest. Beth sylwch chi ar y ffordd y caiff Cymru fel gwlad ei delweddu yn y lluniau penodol hyn gan Grŵp Beca?
Mae Iwan eisoes wedi crybwyll hyn yn ei sgwrs e. Caiff Cymru ei throi'n wrthrych yn nifer o'r lluniau hyn. Pa wrthrych meddych chi? Menyw. Ai gwrthrych yw menyw? Onid y famwlad yw Cymru wedi'r cwbl? Y famwlad, ni allaf ddianc rhag hon. Hi yw'r unig wlad i mi, y fam ddeiar. Dacw sawl diffiniad o Gymru. Onid cam naturiol yw rhoi bronau a bych chi'n galw ar fap ohoni, yn bytain a gafodd ei hecsbloetio a'i chamdrin. A'i Beca yw hon? Yn wir, ar un wedd gellir gweld y peintiadau hyn fel rhai cydymdeimladwy, yn gweld Cymru fel y ferch gafodd ei chamdrin ac sy'n heiddi parch. Mae hi wedi dioddef yn ddigon hir. Gadewch iddi fod yn rhydd. Dyma gydymdeimlo a chyflwr menyw mewn cymdeithas. Fel trosiad am y gamdriniaeth a ddioddefodd ein gwlad. Ond nid yw hynny'n ddelwedd drawiadol ystyrlon? A yw'r modd y caiff map Cymru ei delweddu fel menyw fod yn ffordd o gyfeirio at gormes menywod hefyd? A yw'r modd y mae menyw yn gweithredu fel gwrthrych yn atgyfnerthu ac atgynhyrchu'r syniad o'r famwlad hen sydd ar ei chythlwng. Ar wedd arall, mae'r ffordd y mae'r fenyw yn ymddangos fel caricatwr o gorff benywaidd, yn awgrymu ei bod yn cael ei defnyddio mwyn gwneud pwynt am effaith trefedigaethedd ar Gymru. A ellir mynd mor bell a dehongli Cymru fel gwrthrych serch gwyrdroedig yn rhai o'r lluniau yma? Beth sydd yma? Ai carfan o artistiaid dispossessed sy'n gosod symbol y fenyw fel trosiad o gamdriniaeth y byd o Gymru? Pwy yw'r artistiaid? Paul Davies, Peter Davies, Iwan Bala, Ifor Davies. Mae rhywbeth ar goll. Nid oes enwau menywod ymhlith artistiaid y peintiadau hyn, ond mae menywod yn bresennol iawn yn y peintiadau. Ond gwyddwn yn iawn nad menyw yw Cymru go iawn, ac nid menywod oedd yr anhelaeth o aelodau Grŵp Beca. A yw'r ffaith mae dynion sy'n gyfrifol am y mwyafrif o'r delweddu o'r fath yn codi cwestiwn ychwanegol. Ai ffurf ar internal colonisation yw hyn? Mae dynion mewn gwirionedd sy'n lliwio'r naratif gweledol am fapiau Cymru, ei bod yn defnyddio cyrff menywod i wneud y pwyntiau hynny. Defnyddio cyrff menywod ond nid ei lleisiau. A ellir gweld hyn felly fel ffurf ar wledychu mewnol? Mae dynion, wrth gyfeirio at ddiffyg rheolaeth tiriogaethol yn sgil gormes yr Ymerodraeth Brydeinig, yn dwyn rheolaeth o ddelwedd ac edrychiad y famwlad at ei dibenion ei hunain. Wrth droi Cymru'n wrthrych yn fenyw wedi ei dinoethi, ond nid yw hyn yn enghraifft o ddynion yn sefydlu rheolaeth dros wlad tiriogaeth cenedl pobl y rhyw fenywaidd, nad yw'n perthyn iddi, a meddiannu a defnyddio at ei bwrpas ei hun heb hawl? Dim ond codi'r cwestiwn, a oes islais patriarchaidd yma? Yn ddiddorol ac efallai'n ddadlennol, yn y diffiniad Saesneg o patriarchy, mae'n trafod allgau menywod mewn ffordd llawer mwy uniongyrchol na'r diffiniad Cymraeg. Cymharer, a system of society or government in which men hold the power and women are largely excluded from it. Dyma'r diffiniad Cymraeg o batriarchaeth. System gymdeithasol lle bod gwryw yn bennaeth ar y teulu neu'r tylwyth, a lle rôl rheinir a chacharenydd drwy'r tad. System o lywodraeth gan y tad. Does dim hyd yn oed sôn am fenywod fan hyn.
Dyma'r system naturiol. Pan o'n i'n 19 mlwydd oed yn astudio cwrs sylfaen celf yn Abertawe, darllenes i Ways of Seeing John Berger. Naeth newid fy mywyd mewn rhai ffyrdd. Y benod sydd wedi aros gyda mi yw'r un am y gwahaniaeth rhwng y ffordd y mae dynion a menywod yn ymddangos yn y byd. Dadl Berger yw bod dynion yn weithredol a bod menywod yn oddefol, a bod hyn yn effeithio ar y ffordd y cawn ein gweld, a'r ffordd rydym yn trin ein gilydd. Dywed, one might simplify this by saying men act and women appear. Men look at women. Women watch themselves being looked at. This determines not only most relations between men and women, but also the relation of women to themselves. The surveyor of woman in herself is male, the surveyed female. Thus she turns herself into an object, and most particularly an object of vision, a sight. Byth sylwch chi am y modd y caiff y fenyw o Gymraes ei delweddu yng ngwaith Paul Davies ym 1986. O'i gymharu a ffoster Evan Walters ar gyfer Eisteddfod Abertawe 1926, gafodd ei greu 60 mlynedd yn gynharach. Cafodd poster Evan Walters ei wahardd ar y pryd a llosgwyd bron pob copi, am ei fod yn rhy aflednais. Serch hyn, ym mhoster Evan Walters mae'r fenyw yn gweithredu, yn ei dillad, yn chwipio'r ddraig, ac efallai dyma'n union pam y cafodd ei gwahardd, am ei bod yn gweithredu, ac nid yn wrthrych chwant yn unig. Wrth gwrs, yn ei gyfnod, efallai bod Evan Walters yn ceisio dangos y fenyw fel pechadures yn y print hwn, ac yn gwneud joc ar ben menywod fel aelodau cras, slebogaidd cymdeithas. Ond i mi, mae hwn bellach yn un o'r ddarluniau ffeministaidd mwyaf trawiadol hanes celf Cymru. Dyma ddangos pwysigrwydd felly y weithred o adolygu hanes ac ail-adolygu. Yng nghyfnod Evan Walters, gallai fod y ddelwedd hon wedi bod yn atgas gan fenywod ac yn troi'n destun sen cenedlaethol. Yn llun Paul Davies, mae Cymru yn fenyw noeth wedi ei rhwymo, ei choesau led y pen ar agor a llif o leadau drosti, fel pe bai rhywun yn ei archwilio. Wrth gwrs, trosiad ar gyfer tir wedi ei exploitio, ei gamddefnyddio yw hwn. Ond mae'n dwyn i gof ddyfyniad Paul Davies am y soft thighs we tunnel a ddarllenais ar y dechrau. Yn ei gyfnod, efallai y byddai menywod wedi dathlu cael delwedd mor gref, ac efallai bod pobl yn dal i ddathlu hynny. Llawenhau fod dynion yn tynnu cymariaethau rhwng cyflwr camdriniaeth Cymru a'r modd y mae menywod wedi cael eu trin erioed. Efallai fod yna fenywod yma heddiw sy'n teimlo'r un peth. Ond mae'n bwysig gofyn y cwestiwn, achos dyma yw y cwestiwn. Pa hawl roddodd menywod i ddynion ein mynddiannu'n weledol fel hyn? Ond mae sawl artist benywaidd o Gymraes nad ydynt wedi derbyn cael ei gwthio i'r ymylon, gweithaf rhagfarn, gweithio'r holl wrthrychau yn ei herbyn, sydd hefyd wedi cyfrannu at iconograffi a chartograffeg Cymru yn nhermau celf weledol. Wrth gymharu gwaith Grŵp Beca gyda gwaith artist lluniau mwyaf arwyddocaol benywaidd Cymru, Mary Lloyd Jones, mae'r cyferbyniad rhwng llunio tir Cymru fel gwrthrych o'i gymharu â delweddaeth haniaethol Mary Lloyd Jones yn drawiadol. Mae Mary hithau yn delio gyda threfedigaethau a mapio darn o dir. Ond yn hytrach na gweld corff ac ymlinell, y peth cyntaf y sylwn arno yn y peintiad hwn yw'r cyferbyniad syml rhwng lliw y porffor a'r melyn. Yn ogystal, gwelwn awgrym o iaith a symbolau heb fod hynny'n ymwthgar,
yn gadael i'r gwyliwr i wneud y gwaith. Efallai y gellir dadlau nad yw hyn yn ddigon uniongyrchol danbaid. Ond gogoniant gwaith Mary Lloyd-Jones yw nad oes modd ac na ddylid diffinio'n union beth sydd ger ein bron. Gellir gweld elfennau gwahanol o natur bob tro yr edrychwn ar y peintiad hwn. Wrth beidio â chreu darlun disgrifiadol manwl gywir, gellir cyfleu rhywbeth mwy arwyddocaol. Nid yw hi'n ecsbloetio pobl na phethau eraill yn ei gwaith mwyn gwneud pwynt am ecsbloetio. Mae'n cyfleu a phrofi grym iaith mewn perthynas â thir. A yw hyn felly'n dangos gwahaniaeth rhwng iaith weledol, yr artistiaid benywaidd a'r artistiaid grywaidd oedd yn mapio Cymru tua diwedd y ganrif ddiwethaf a mewn i'r mileniwm newydd? Fod dynion yn awyddus i wrthrychu'r wlad, ei greu yn symbol ar drail corff menywod? Tra bod artistiaid benywaidd yn fwy awyddus i archwilio grym haniaethol iaith, heb geisio perchnogi na phwysleisio ei bwer dros y sawl sydd wedi ei gorthrymu, mwyn gwneud pwynt am ormes. Yn amlwg, un artist benywaidd sydd gen i dan sylw fan hyn, yn erbyn 3 a mwy o artistiaid grywaidd, ac felly gellir dweud fy mod yn cyffredinoli, ac mi rydwyf wrth gwrs. Mae mantais hanes a'r gallu i edrych yn ôl hefyd ar fy ochr. Mae'n rhy hawdd creu dadansoddiad deuaidd. Edrychwch ar boster yr artist grywaidd Evan Walters er enghraifft, a gweithiau eraill gan aelodau Grŵp Beca sy'n dathlu ffigwr y fenyw fel peth eofn a chrif. Ond tybed a allwch chi feddwl am artist benywaidd sy'n trin cyrff menywod mewn perthynas â Chymru yn yr un ffordd yn ei gwaith. A rhaid i frwydr yr iaith ddarlunio menywod fel gwrthrychau mwyn i ddynion gael dweud ei dweud? A rhaid ennill brwydr ieithyddol ar drail cyfartaledd a pherthnasau iach? Mewn cyfnod pan fo cenedlaetholdeb ar gynnydd, ar yr un pryd a'r asgell dde eithafol a dylanwad unigolion, mysglyd a theitaidd yn cael ei deimlo fwy ymysg bechgyn a merched ifanc. Mae'r iaith a'r symbolau y rydym yn ei dosbarthu fel artistiaid yn dod yn fwy hanfodol. Dim 1-27 Stryd Strathair, Glasgow. Cod post G41 3LN. Ti wedi symud nôl i'r Alban, yn rhannol yn sgil cariad at y ddinas a'i phobl, yn rhannol mwyn ceisio ysbrydoliaeth. Ni ddaeth troedle o goed glanau'r fennau y tro hwn. Efallai y bydd gennyt egni un diwrnod i gyd adeiladu rhywbeth. Fel Beca, nôl yn dy fam wlad. Rwyt ti'n meddwl am y fraint y rwyt ti'n ei mwynhau. Y fraint o allu gweithio mewn 2 wlad, mewn 2 iaith, a Lloegr ond yn ffordd osgoi rhwng y ddwy. Rwyt ti'n meddwl am apathy, helaeth, dy genhedlaeth di, a'r genhedlaeth hun, a'r genhedlaeth hynach, a hawliau pobl dan ormes yn gweithygu. Sut mae mapio hynny? Sut mae deall hynny? Rwyt ti'n credu mewn creu cymuned o bobl sy'n cefnogi ei gilydd ac yn herio ei gilydd,
ac yn cynnig ei golau gwan i'w gilydd. Rwyt ti'n credu mewn creu pethau da yn Gymraeg, heb orfod cyfaddawdi, heb orfod cyfieithu ar y pryd. Rwyt ti'n gobeithio fod heddiw yn ddechrau. Diolch o galon am y cyfle i siarad heddiw, mae wedi bod yn fraint. Diolch yn fawr iawn i Esyllt. Eto, o ti eisiau cymryd sedd Esyllt am funud? Mae chydig o funudau gyda ni fi'n credu am gwestiynau, Hugh. Few minutes for questions, yeah. Os oes rhywun hoffi roi... Fi'n credu falle dylai fi roi'r cyfle cynta i Iwan sydd gyda ni yn rhan o'r sgwrs yma heddiw. Wel, mae'n amlwg bod rhaid i fi ail feddwl lot o bethau does yn sgil hynna. Does ddim amser i drafod y peth, ond swn i wedi cael trafodaeth efo ti falle rhywbryd eto. A'r peth o'n i'n teimlo am hyn oedd wastad bod Cymru'n cael ei delweddu fel yn fy niwedd yn hon, ac felly mae dyna sydd o'n i'n gweld o. A does na ddim y fenyw Gymraeg ydy rhywbeth dyn ni'n gwybod am yng Nghymru a ddim y dyn Albanaidd mewn Celt. Ond mae hynny bosib iawn i wneud efo ffaith bod well gen Lloegr weld Cymru fel menyw sydd ddim yn beryglus ac y gellith gael ei controlio. So dwi yn teimlo, oedden ni yn ymwybodol am hyn efo Beca rhwngthon ni, bod ni yn chwarae efo'r syniad yna hefyd de. Yr unig broblem i fi efo'r ddelwedd oedd penryn gwyr. Sim rhaid fi ddweud dim mwy am hynny, agos. Diolch Iwan. Mae'n wych iawn, dwi'n falch bod ti'n gwneud hyn, ac mae'n golygu gallai i ymddeol rwy'n dydy. Gallai i ymddeol mae cael Cymru mewn dwylo saff. Yn ystod amser cynno hefyd, fel fi wedi gweud, mae'r arddangosfa fyny grisiau gan Peter Lord a nifer o ddelweddau o Gymru fyna a nifer o ddelweddau o ferched ac o fenywod. Nifer wedi cael ei wneud at bwrpas arbennig yn y cyd-destun coloneiddio. So, digon i feddwl yn biti ac i drafod yn ystod y diwrnod heddi. So, mae hwnna'n yn fforwm da iawn i ni heddi i draddodi'r syniadau yma. Oes rhywun arall yn sylw neu cwestiwn? Diolch. Dim ond nodyn bach mewn, diolch i'ch dau. Nes i wir fwynhau ddau sesiwn. A jyst i weid, o ran y sgwrs, os bych chi sy'n neud i ni'n cyhoeddus, fi'n siŵr bydd sawl yn gynulleidfa yn ymwydus iawn i glywed. A mor hyfryd clywed yr ymateb na bod sgyrsiau'n dod ohono'r pethau yma, yn lle jyst ymateb unigol. Fi'n meddwl bod yn werthfawr iawn. Beth mor ddau o'ch chi'n neud, ac yn ddiolchgar iawn bod chi'n rhannu hynny heddiw efo ni. So diolch. Os yna gyfle am un cwestiwn arall? Iawn, felly diolch yn fawr iawn i ti Esyllt, os gallwn ni ddangos ein gwerthfawrogiad i siaradwyr. Iawn, a gallai ddiolch ar y pwynt yma hefyd i Heledd sydd wedi bod yn cyfieithu. I'd like to thank Heledd very much for her translation this morning.